Bose togoika ase county ya Kisii togochaka korwa ase Kisii Cathedral abo ase omusasiro ote Lawrence Nyanga oyo boigo ore chaplain ase university eri ya Kisii esokire na gosaba eserikali gose koboria eserikali ya Kenya insi borai bwae Daktari William Samoei Ruto gokorera abakenya magenderero na gotia kobaunereria buna barirete chira chinga kichiria church campaign. Boigo Father Nyanga ni ganyara kuba gakomochia emiroberi abirige kweneki wasamatu kwa bwangwe gane muna sogocherero kwa basae na gusira ase chinchira chobo tutukanu ase boiga borire serikali yomurai bwensi ya Kenya muskule muruto kweneki abuna nkuba enekerire abakenya bonsi oborendi. Father Nyanga nigo boiga kwandira okuborwa kwa marembe ogokugenderete kweneki bose kwenekiwa ase county eri ya Narok kubwatikana no mubasoka no mubebwe paro enegetigwe egoita etugo ase nsemeyo gento kire to kongusano gotindi egati abamenyi bechinsemecho na boigo abanyanyimba satebire chinga kechiga ne abana inchi banyara ko babago chamo kwenekia omurembe ase chinsemo chance. Lawrence Nyanga kolengia mangana naro abantu balire mono none kirisiye kolera amangana yuro yogocherero kwa abana babere bakubwatwa bayirwa babisibiri andonsi babwatire gose mamo chande barikeire ure no kubwatu bagachirwe bare bahita bagasubura kini apande kuri umudiye 12 bana bukase bari iboneka to kurigerera abantu bayito bano nabagucekanisa bakorera mononga ikiyeke boneka boboete ngabana bayito igonga kemangana ko bawuchibosio kurende ka to kurigerera nga serikali ne bwato butuki bwegoro mono onye serikali kero imanyete ngigendete kerase gena baranyara sabantu muri batano oyo monaro oro mutuki manyete ngigendete nambali ba National Intelligence Service kiagara tumatinga president yarangire tuyo teneta mangana yi ashiko mukwane kiagara nero hero kwano nga kero kende na maita mangana gendete kero kende nero kabwate support gete garko charaba tabo yega tonkeringa tonkeri kerabe none president yese tamanyi igobono yenteka motoko bode na ntubune ekerise kiagara abantu abagatokoire na bwa bayiga bakorera nga bacandikira mono asenge nchuko mangana bunayo ekiagara muiburi onde bwense ne toko mwana utaryo yoye nere igarumire mono ocha mangana bete bwangu iga ngachingondo chugotumwa inchera chiako ebasi ajitumire inda abantu bamakwimuka chigari chitangu chonsi pi totanga yeserikali noere ekiagara ntubuna keria ntuma enye ne pasi njaro chikaine nerere e company iyo etebiwe enyare ko compensate abantu abayiga lakini onyara kutenenia abantu kabiri boka abantu basireti ubogima abantu bakwete ono yega tukuri yoko chere yani nga akugote abanga koika chinguru chitoke ase serikali yete kwamba ikyakara tokoranga ebintu bine byabere yani manyari tukose namatuka abantu bagendere bari wikase babwene tokogenda yona kitogote abanga togosaba eserikali na bari batenenderete no naba ni abana ba police pororanga ekerege ntubine kikigwe kaniriga yani kogenda gukwana n'abantu akwate ikaransa tubatebi irenga chikwete basi egere batengaya twamanyire company ye yakoreta mangana inkwa kanere bota etocha ko invest Kenya egere bakore bikoro bune teibon ikiagara mushwa abo se chigari chiarenge na nde chinseme chiano komaete no abatali bagweta bagenda masai mara igo ng'abatali mpale ngo na